皆さんこんにちは、アミです。今日は私が普段やっている英語をさらに上達させるための2つの手段をご紹介したいと思います。初めてご覧になる方はどうも、はじめまして、アミと申します。ロサンゼルスで女優活動をやっております。アメリカ生活は13年ぐらいかな、もう LA には8年ぐらい住んでるんですけれども、だからまあ私の英語のレベルを一言で言うと、まあ普通に喋れるよっていう感じなんですけど、一応まあ英語でも自己紹介したいと思います。Hi, my name is Ami. I've been living in the States for the last 13 years. I've been living in LA for about 8 years now, working as an actress. Today, I wanted to share with you my two methods that I've been using to improve my English even more. I'm not sure, to be honest, if this video is going to be beneficial to all levels of English learners, but hopefully this can be inspirational to anyone who's studying English. So, Let's get started! はい、まず最初の方法なんですけれども、最初の方法は、オンラインとかで難しそうな文章、アーティクルとか記事ですね、を見つけて、それを音読して自分で録音して聞いてみるっていう方法です。で、これが何に効くかっていうと、まず発音の練習、それからあとはその新しい単語を覚えるために有益かなと私は思っていて、例えばじゃあ実際にやってみましょう。今 CNN.com にいるんですけども、普通になんかニュースとかが見れるやつで、これがねポイントなのが、私が実際に興味がある記事を見つけるっていうのが大事で、興味がないのは楽しくないしどうでもいいというふうになっちゃうので、興味があるトピックを見つけてやるのがいいと思います。Okay, so this one. This is interesting. Supreme Court to decide if domestic abusers can own guns. Supreme Court が最高裁判所が domestic abusers だからあれかな、その DV とかね、そういう人たちが銃を持つ権利があるかどうかを決めるっていうやつなんだけど、これは I personally have interest in this. So, これ私は個人的に興味があるので、こういう記事を見つけて音読します。一回記事を全部読んで理解する前に、なんか先に発声してみるっていうのが私は最近の方法で、初見でその1回目でどれだけ正しく発声できるかっていうのを私はテストしてるんですけど、勝手に今普段ちょっと普通に携帯でボイスメモでやってるんですけど、今携帯で撮ってるのでiPad で録音したいと思います。 とにかく読んでいく。 The Supreme Court announced it would weigh in on a ruling that could allow domestic abusers to keep their guns in its next session. CNN's Josh Campbell speaks with an abuse victim with a grim outlook on what will happen if the justices side with abusers. とりあえず今言った文章をちょっと録音したのを聞いてみたいと思います。聞いてみてどこの発音が間違ってたかなっていうのを分析します。The Supreme Court announced it would weigh in on a ruling that could allow domestic. 今のところでね、weigh in on a ruling that could. この辺全部私の苦手スポット。that a のあっていう発音と could can could の could ね。could の発音がね、私苦手っていうの知ってんだよね。ruling that could。ここは違ったね。もう一回聞いてみます。That could allow domestic. いや、could とか言った。could。Could, could. もっとなんか喉な感じだよね。That could allow domestic abusers to keep their guns in its next session. CNN's Josh Campbell speaks with an abuse victim with a grim outlook on... Outlook. Look もこの could と同じ発音なんだけど、発音がちょっとね。Grim outlook on... Outlook. Outlook がちょっと違ったと思う。The grim outlook on... Grim もあんまり発音きれいにできなかったね。全部ダメじゃんって感じだけど、まあ、こんな感じでこうちょっとずつここを直した方がいいなっていうのを分析して、やっぱりね聞いてみないと分かんないんだよね。自分の録音を聞いてみるっていうのが私はすごい大事だと思ってて。ジャニエル・ラドクリフ unlikely to appear in new Harry Potter TV series。 ダニエル・ラドクリフは新しいハリーポッターのテレビシリーズに出なさそうっていうタイトル。Daniel Radcliffe has moved on from playing Harry Potter, the beloved character that he previously portrayed in the Harry Potter films based on author J.K. Rowling's best-selling book series. So when he was asked if he has any plans to be part of the upcoming Max TV reboot series, Radcliffe said in an interview with Access Hollywood published Monday that he certainly hasn't had any discussions about it.I think it's very much like they're going for a new series and there will be someone else playing Harry, so I think it will be very weird for me to show up.
Radcliffe said of the idea of him appearing in the series about the iconic titular wizard and the school he attends. OK, じゃあこんな感じでやってみましょう。これで今、例えばね、分かんなかった単語があるんですけど、titular、iconic titular wizard。これはまあ、この文脈から形容詞っていうのは分かるんだけど、titular がちょっと見当がつかないので、これは検索します。名ばかりの名義だけの有名無実の、有名無実ってどういう意味、むしろ。肩書きの、なるほどね。新しい単語が出てきたら、まあ、普段携帯のメモに入れて、titular っていうのと、で、日本語の意味もメモしておきます。あと、普通に間違いを見つけた、一個間違えて発音しちゃったのがあって、beloved、beloved じゃなくて beloved だね。これは beloved とか、こういうのを間違ったところとかを修正するって感じかな。じゃあ、とりあえずこれ聞いてみましょう。Daniel Radcliffe has moved on from playing Harry Potter, the belonged character that he previously portrayed in the... 普通に間違えて belong とか言って意味がわからん。けど、まあ今、こういう間違いもあります。Harry Potter films based on author J.K. Rowling's best-selling book series.So when he was asked if he has any plans to be part of the upcoming Max TV reboot series, 最初に一回読んだやつだから結構チョッピーだしスムーズじゃないよね。で間違ったとこもあったし。でこれをもう一回読みます。Daniel Radcliffe has moved on from playing Harry Potter, the beloved character that he previously portrayed in the Harry Potter films based on author J.K. Rowling's best-selling book series. So when he was asked if he has 全然スムーズじゃないけどまあごめんなさい。ちょっと緊張してるんだろうね。So when he was asked if he has any plans to be a part of the upcoming Max TV reboot series, Radcliffe said in an interview with Access Hollywood published Monday that he certainly hasn't had any discussions about it. I think it's very much like they're going for a new series and there will be someone else playing Harry, so I think it will be very weird for me to show up. Radcliffe said of the idea of him appearing in the series about the iconic titular wizard and the school he attends. そんな感じ。で、こうやって今ね、新しい単語も発見、titular っていうのがあったし、ね、beloved の発音も、うん、この先これでも間違いないと思います。こんな感じでね、こう、自分の好きなトピックを扱ってる記事とかを読んで、と自分で実際に録音して聞くっていうのがすごく私は効果的だなと思ってて、やっぱりその読むだけもいいけど、発声して聞いてまた聞き直すようなことで、この五感、できるだけ多くの五感に刺激を与えてるわけなんですよ。それをやることによって記憶にもつながるし、その発声の練習にもなってるし、発音の練習にもなってるっていう感じで、これは一番有益かなと思います。これからは発音をものすごくやっぱり上達させて完璧にしたいなって本当に思うぐらいなの。っていうかさ、女優活動とかやってるとさ、やっぱり英語の発音、アメリカ発音ができないと日本人の役しかできなくなっちゃうから、むしろじゃあアメリカの発音、アメリカ英語が完璧にできるようになったらアメリカ人の役もできるわけじゃないですか。だからね、これは結構重要視して発音はね一生懸命勉強してます。でもなかなか難しい、本当に。だってさ、どれだけ日本語が上手なさ外国人がいてもさ、ちょっとしたところでさ、あ、この人日本語のアクセント、日本語でアクセントあるなっていうのが分かるじゃないですか。それと同様に英語もまあ普通に喋れる分にはいいのね。だけど私がまあ目指すところはもうちょっと先だから、うん、これからも頑張ります。で、2つ目の方法はアプリを使っていましてですね、 Bold Voice っていうアプリなんだけど、こういうやつ。これはね、何がしてくれるかっていうとね、発音をこうやって自分でリピートするのね。なんか単語が出てきてそれを言う。そしたらこれが私、まあ、AI の素晴らしいところだと思うんだけど、 AI がこう私の声を分析してどれだけ完璧、アメリカ英語の完璧に言えたか評価してくれるの。ちょっとやってみましょうか。今こういう単語が出てきました。 Lanky。 なんと、知らない、こんな単語知らない。 Lanky。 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 Lanky。私は 94% しか取れなかった。だからこれ 95% 以上に取らないとクリアしてくれない設定に私してるので、でもとりあえず次に進みます。グアテマラ。グアテマラだって。グアテマラ。グアテマラ。 90% しか取れません。で、見えるかな、なんかどこがね直すべきなのかっていうのを、こういうふうに色がグリーンのところは良かったところで、ダメだったところをこうやってマークしてくれてるのね。次に進みます。これは簡単かな。 Rye。 Rye、 なんかライブレッド、ライブレッドとかの Rye は何て言うんだろう、日本語で。
Rye. Okay, 98% 取れたよ。で、そしたら OK って感じね。次は Roar. ね、R の発音難しいよね、やっぱり日本語にないからさ。R の発音、最初と最後とかに来られるとさ、余計難しくない？この Roar, Roar, Roar. Roar. 98% 取れた。次は Change. Change. Change.100% 喜んでる。そう、そんな感じでね、このボールドボイスっていうアプリを使ってて、確か最初は有料じゃなくてフリーでトライアルできるはずで、私はもうなんかこれ便利だなと思ったから買っちゃったんだけど、確か1年のサブスクリプションとかかな、1年で多分80ドルとかだったのかな。そうね、今まで発音のためには実は実際にコーチとかつけて専属の先生から習ったこともあるのね。その先生のおかげでやっぱり自分がどれだけ今まで違った発音してたかっていうのを実際にこうすごい認識することができて、英語の発音とかってさ意外とさ分かってないんだよね自分ではできてると思っても意外とその何が違うかっていうのを分かってなくて、でそのせいで分かってないからどこを直したらもっとこう綺麗な英語に近づくのかっていうのは分からないよね。だからそういうためにはなんかやっぱり専属の先生とかプロの人をお金払ってでも雇うとやっぱりいいかなと私は思います。はい、そんな感じかな。私が普段やっている英語を上達させるための手段は、私はね、アメリカに住んでるので、とにかく周りの人がどういう言い方とか発音とかをしているのかっていうのを結構念入りにこう気をつけて聞いたりします。でも普通にアメリカとかに住んでなくてもこういうのは映画とかドラマとかそのポッドキャストとかそういうのから普段できることなので、まあ聞き流しっていう方法もあるかもしれないんだけど、実際ね 100%120% ぐらいめちゃくちゃ集中してそういう英語ネイティブの英語を聞いて分析というかすっごくこう頭使って聞いてみるっていうのもいい方法かなと思います。どういうリズムで言ってるのかとかすごく集中して聞くことによって発見があるかもしれません。なので、はい、私が普段やってるのはそんな感じかな。皆さんもぜひ何か英語とか何語でもいいんですけど勉強してるよとか、なんかこういう方法があるよとかいい方法があったら私もぜひ知りたいのでぜひ教えてください最後まで見てくださってありがとうございます。それではまた次回のビデオで会いましょう。バイバイ。